Kawlte na a man lohnate pen man kei meng cia uan khan theite pen tattih sih daw tu phiti ci. A man lohna pi a uan khan nuam lo, man lo pi a man meng a ci teiteite pen tattih ciang daw tu phiti ci. Ok, ei mipite na tattih kuan nei zaw hiam cih limtakin a video a en hi pah nei leh. Come on, let's go. RC ten Lai Siangtho sim lo cih bel mate, kum sima Lai Siangtho sim ding pen A kum, B kum, C kum ci om mate, a sim penpen bel Catholic pawlpite hi na mate. Lai Siangtho sim lo ci lang bel i Catholic ten sim lo pen thei mah ding ta pen ma ne. Ok, kuan tattih nei zaw hiam cih pen a video a mu khin ta, za khin ta i hih manin na kei lampang pan a simpiak kul nawn lo dingin a kilamen hi hang. Ahih leh video a ban en leuleu ni le maw. Ni li ni sim cia tapiti nih mate. Cia tapiti nih, ni li ni sim. Tuesday ni ma. Tuesday ni sima lungngaih ding. A siau kisuan nadingin a na laksak tuan ken la, Tuesday ni i cih pen Enga ni hi na, Thursday i cih pen cia tapiti nih hi cih ong phawksak kik nuam ing ei. Tua Ave Maria thungetna in, Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh om khawm a, numei khempeuh lak panin na vanglian pen hi. Luka lian 1 neu 28. Sia nang i Luka lian 1 neu 28 le kei i Luka lian 1 neu 28 a kibang hiam mah na na ngaihsak dih in ci ong ngen nuam ing ei. Luka lian 1 neu 28, vantung mi in Mary kiangah na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang ong ompih a, thupha lianpi ong pia zo hi. Luka lian 1 neu 28na sung i sim tak ciangin ah Ave Maria aw cih kammal pen om vet lo mawk hi. Tua banah numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi, vanglian pen cih kammal zong om vet lo mawk hi. Tua ahih manin hih pen bulhtawm, koihtawm, behlaptawm, phuahtawm cih ding loh ngal pen kammal zat dang ding om lo hi cih ong gen nuam ing. A kitel zaw deuh dingin ah KJV Manglai Siangtho panin ah ong sim leuleu nuam ing ei. And the angel came unto her and said, Hear, thou that art highly favored, the Lord is with thee, blessed art thou among women. NKJV Manglai Siangtho sungah bang na ci gen hiam cih leh, Blessed are you among women na ci a, the most blessed na ci lo hi. Numei khempeuh lak panin na vanglian pen hi na ci lo a, numei lakah thupha ngah khat na hi hi, ci-in ah gen zaw hi. Kawl Lai Siangtho in bangci danin na gen leuleu hiam cih leh, သင်သည် မိန်းမတကာတို့ ထက်မြတ်စွာသော မင်္ဂလာရှိသည်ဟု ပြောဆို၏။ na ci a, ထက်မြတ်ဆုံးသော မင်္ဂလာ na ci lo a, ထက်မြတ်စွာသော မင်္ဂလာ na ci zaw hi cih pen i lungsim sungah i phawk tawntung dingin ah a kideihsak i hi hi. 1917 kumin Fatima khua ah Francis i Jacinta le Lucy te tungah i Tonu mahmah hong kilang in ah vangliatna nasa takin hong piang in ah Tonu in ah amaute tungah a vaikhak thungetna ahi, Ka Topa Jesu aw, kote mawhna hong maisak inla, meikuangpi tawh hong kipelhsak tan, mi khempeuh vantung gam nuam hong tungsak inla, nong hehpihna a kisam mite a tuam mahmah in huh ta in, ci-in Tonu kammal ngiat pen khikhinna i a nung ah ngetdet dingin ah Tonu hong vaikhak mah bang lianin ah hong kibehlap to leuleu hi. Tua ahih man kong it sanggam RC te aw, hehpihna tawh Lai Siangtho na behlaplap nawn kei un cih ong thum ngetngut nuam ing. Ei i behlap tawmtawm dingin ah Lai Siangtho pen a kicing lo hi lo hi. A kicingsa hi. A kisam ding teng Lai Siangtho sungah Pasian in a mite zangin a gelh khitsa ahih manin behlap zong kul nawn lo, a omsa zong lakkhiat le heihei zong kul nawn lo, laihlaih zong kul nawn lo hi ci a thakin ah ong phawksak sansan nuam ing ei. I sanggam RC te i upzia tawmno ci khat ong gen nuam ing. 1917 kum May kha 13 ni-in ah Portuguese Fatima a kicihna mun tuucing thumte mai-ah Mary pen kilang hi ci. Mary in ah tua tuucing thumte kiangah bang gen hiam cih leh, mai kha a day 13 ni mah in ah hih lai mun tektek ah ong pai kik unla, kei zong note mai-ah kong kilang kik ding hi. Note tungah gennop thu pawlkhat kong nei hi, ci-in ah vaikhak hi. Tua mah bangin ah July kha a date 13 ni-in ah Mary tua tuucing thumte i mai-ah khatvei kilang kik leuleu a, bang thu gen hiam cih leh leitungah kilemna a om theihna dingin ah thu na ngen unla khi na khin un, ci-in ah vaikhak hi. Mary in ah tua tuucing thumte kiangah khi khin thungetna tomno ci khat na hilh dan hi tuak hi. Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy, ci-in ah thungetna tomno ci khat na hilh dan hi tuak hi. I siapa in ah ei kam in ah bata hong pian khin a, ken hong pian nawn kei ning ei. Tua hi in ah hih dan tangthu nengnengte pen Lai Siangtho sungah om vet lo ahih manin ah up vet loh ding hi ziau hi. Pasian in ah kulsa le kisamsa hi leh Lai Siangtho sungah tuate pen na khum ding hi. Ahi zongin kul le kisamsa lo lel ahih manin Lai Siangtho sungah zong om lo pah lel hi. Hih dan tangthu nengnengte pen bangzah takin ah uphuai lo hiam cih leh AD 43 le 48 huam ah a si khinsa tua Mary pen bang nopmawh lai zangin ah mite tungah kilang thei peuhmah ding ahi hiam? Gentehna in ah tua banga Mary lim le mel dan khawng pua in ah lim khat peuhpeuh a kilak phial a leh zong Mary taktak hi zenzen lo hi. Bang hiam cih leh Eden huan sungah Eva zong a upna pan lam a khelh theih nadingin ah dawimangpa Satan in ah gulpi lim le mel pua in ah kilang thei lo zen hi. Tua mah bangin ah mihingte in zong Pasian a upna pan lam a khelh gawp theih nadingin ah dawimangpa Satan in zong a kua lo khat i lim le mel pua in ah kilang thei lo lel hi cih pen i phawk dingin ah deih ing. Bang hangin ah 1917 kum May kha 13 le July 13 ni-in ah Portuguese gam Fatima a kicihna mun ah Mary lim le mel pua in ah a kilang lim le na lamdang pen Mary taktak hi zenzen lo hi. Bang hangin hangsan takin ah genkhia ngam ka hiam cih leh AD 43 le 48 huam in ah Mary pen na si khin pekpek ta hi. Tua ahih manin tua misisa pen vantung mi khat bangin mite kiangah bang nopmawh lai zangin ah kilang thei peuhmah ding ahi hiam? Thessalonika nihna a lian 2 a neu 9-na sungah Satan in ah lim le na lamdang tuamtuam bawlin mite hong khem ding hi a cih pen tun a tangtungtung hi ta hi. RC ten khikhinna a nei hi lo zaw in ah khikhinna hong piankhiatna tangthu i et ciangin ah Khristiante in ah khikhinna a nei zaw hi ci. RC ten khi a khin sese hi lo. Khikhinna hong piankhiatna tangthu hoih takin a ki et ciangin ah Khristiante in ah khikhinna a nei hi zaw hi. AD 400 kimin tu hun a Khristian ahi i sanggam pawl tuamtuamte pen om nai lo. Khristian pawlpi a cih leh Catholic pawlpi khat bek om a, tua ahih manin ah RC ten khikhinna a nei sese hi lo in ah Khristiante in ah khikhinna a nei hi zaw hi cih pen i kitelsak nuam hi. Thu na nget kawmkawm un, khi na khin tangtang un maw ci-in Jesu hong vaikhakna hi ta leh, Mary i hong vaikhakna hi ta leh, Topa kammal Lai Siangtho bu 60 le bu 6 sung panin ah nong lahkhiat theih ngeingei leh tuni a kipan a khi bangzah bangzah man phial ta leh, lei in ah khukdin zazen in khi khinin thu na ngen tangtang ding hi ing. Ahi zongin nong lahkhiat theih kei peuhmah leh tuni a kipanin nang na khi khinkhin hong tawp inla na khi hong khin nawn peuhmah ken ci-in ah hih lai mun panin ah hong zawn nuam ka hi hi. Sanggam RC te heh nadingin ah na laksak kei unla hong siang gen mai leng, no pen Lai Siangtho behlap phuahtawm cih khawng pen hau phadeuh hi uh teh. Kisiang gen ziau mai leng, hih khikhinna pen Hindu ten hong pankhia uh a, tua khit takteh Buddha ten hong zom uh hi. Tua khit takteh RC ten ah hong zuihpih uh hi. Taktakin ah thuzui mi, thuzui mi a kicite in ah thu um lo dawi bia mite i gamtatna pen sulzuih zuihpih cih pen bel Pasian mai-ah a kihhuai mahmah gamtatna ahi hi. Ka thukhup nadingin ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Hindu ten ah khi khin uh hi. Buddha ten zong khi khin uh hi. Ahi zongin ah Khristian taktak ten khi khin lo uh hi. I Topa Jesu in zong khi na khin lo hi. Khristiante adingin a etteh takcing mahmah in kua hiam cih leh makai hoih pen pen Pa Jesu Khrist ahi hi. Amah etteh in Khristiante kalsuan ding hi hang. Nang a dingin ah engsa khat nei ing ei. Johan masa lian 1 a neu 9-na hehpihna tawh na simsak lecin i mawhnate RC Topate kiangah va sutsut huai het lo ahihna le khikhina thunget tangtang a kul lohna pen phawk kha dingin ah hong lamen hi ing. Lungdam mahmah ei. Topan thupha hong pia hen.